Горнай улууһун Кировскай нэһилиэгэр Алҕас Далбар Хотун Герой Ийэ албан аатын ылбыттара. Онтон нэһилиэккэ 1949 сыллаахха аан бастакынан Герой Ийэ үрдүк аата Феодосия Николаевна Кононоваҕа иҥэриллибитэ. Кини 1893 сыллаахха Кэбээйигэ күн сирин көрбүтэ. Кэргэнэ Василий Иннокентьевич Кировскай нэһилиэгин олохтооҕо этэ. Иккиэн холкуоска үлэлээбиттэрэ. 13-тэ оҕоломмуттарыттан 10 оҕо киһи буолбута. Билигин кини сиэннэрэ бэйэлэрэ сааһырбыт дьон. Холобура, биллиилээх художник-модельер Августина Николаевна Филиппова кини сиэнэ буолар. Кини туһунан, Федосия Николаевна туһунан уонна оҕолорун туһунан биһиги нэһилиэктэн төрүттээх биир дойдулаахпыт Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ Александров Николай Николаевич кинигэ таһааттарбыта. Өссө биир герой ийэннэн буолар биһи нэһилиэкпитэ олорон ааспыт Варламова Анна Спиридоновна. Кини 1922 сыллаахха иккис одунуга төрөөбүтэ. Холкуоска дьаамсыгынан, биригэдьииринэн ветеринарнай пууҥҥа санитарканнан үлэлээбитэ. Кэргэнэ Романов Иннокентий Николаевич сэрии ветерана этэ. Өр сылларга ветеринардаабыта. Кинилэр 11 оҕолоохтор эт. 1965 сыллаахха Герой Ийэ аатын ылбыта. Максимова Варвара Николаевна 1931 сыллаахха Кировскай нэһилиэгин Хоту алаас учаастагар күн сирин көрбүтэ. Сэрии кэминээҕи аас-туор олоҕу эҥэринэн билбит кыыс Бордооҕу оҕо дьиэтигэр этэҥҥэ улаатан, Михаил Васильевичтыын ыал буолан уон оҕо төлкөтүн түстүүллэр. Бочуоттаах иньоҥҥа тахсыар дылы биир үлэҕэ үлэлиир маасыксыахха. Ол быыһыгар биһиги оҕолор төрөөн уопсайа уон оҕону төрөтөн кини 1976 сыллаахха герой ийэ буолбутун туһунан удостоверениетын тутан үөрбүт хараҕа бу баарга дылы мин күн бүгүн этиэхпин баҕарабын. Уон оҕону төрөтөн, сиэннэрин көрсөн, бүөбэйдээн, ийэ дьолун, эбээ дьолун билэн бу сиртэн кини бардаҕа дии. Онон биһиги күн бүгүн ийэбитин күндүтүк санаан, кини элбэх оҕолоро, кини элбэх сиэннэрэ уонна элбэх хос сиэннэрэ күн бүгүн киниэхэ махталбыт муҥура суох. Анна Потаповна Попова 1905 сыллаахха Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээнэ Николай Ильичтыын ыал буолан 11 оҕолоноллор. Хомойуох иһин 1970 сыллаахха баара эрэ түөртан түөрт сааһыгар оҕолорун кытары чорон соҕотох хаалар. Ийэбит буоллаҕына дьэ кэлбит барбыт, саҥарбыт-иҥэрбит, түргэн-тарҕан тутуулаах, кытаанах майгылаах дьахтар этэ. Кытаанах ханаатынан биһигини ииттэҕэ дьэ биһи онно иһин улахан көмө уже көмө дьон буолан эрэр этибит. Атта кыра уолаттарбыт кыралар этэ, уончалаах эрэ оҕолор хаалбыттар. Барылбытын сыбаайбалаабыта, аһын бэйэтэ астыыр этэ, олох барыбытын сыбаайбалаан бары сыбаайбалаан бараммыт ыал буолбуппут. Анна Филипповна Кононова 1908 сыллаахха Маалтааныга төрөөбүтэ. 1925 сыллаахха Кировскай нэһилиэгин Харыйалаах учаастагар Софрон Андреевичтыын ыал буолан сүктэн кэлэр. Сүрбэччэ оҕоломмутуттан оччотооҕу ыарахан олох содулуттан 11 эрэ киһи буолбуттар. Ийэбит ол хаҕана декрет да туох да диэн суох. Дайаккалыы сылдьан күкүүргэ да оҕолоннор үһү, хонууга да оҕолоннор үһү, дьэ оннук ол сэрии иннигэр отучча күн сыллардаахха. Аҕабыт буолан мэлдьи ол таһаҕас таһыытыгар сылдьыбыт, курууска сылдьыбыт. Онон хоноһо эрэ курдук дьэ кэлэн ырааһа өрүһү өрүһүнэн эҥиннэн ол дьэ. Ийэбит мэлдьи ол соҕотоҕун дьэ үксүн. Ото дьуккаахтарын кытта ол оччотооҕу дьоннор ол бэйэ-бэйэлэрэ көмөлөсүһэннэр ити сэрии ыарыһылларыгар эмиэ онно дьэ олох туох диэн кэпсиир этэ. Ол хас да буолан олороннор биир сонноохтор эбит холобур таһырдьа үлэлиир. Ону уласса сылдьаннар аны туран билиҥҥи курдук саһаан көрдүбэттэр. Чоҥочоҕу түһүнньаннар ону ол мастааннар ол көмүлүөк оһох хоттон оннук кыһыны туорууллар. Наһаа холку олох хаһан даҕаны биһигиттэн 11 киһиттэн таһыллыбыт киһи диэн суох. Аҕабыт оннук этэ. Ийэбит түрдэн алта иэннээх, 95 хос сиэннээх, 61 хос-хос сиэннээх. Варвара Павловна Аргунова 1954 сыллаахха төрөөбүт Маалтаанытыгар киинэ механигынан саҥа үлэлии кэлбит Николай Васильевичтыын ыал буолаллар. Уон оҕоҕо күн сирин көрдөрөн киһи гынан атахтарыгар туруорбуттара. Варвара Павловна Кировскайга көһөн кэлиэҕиттэн олохтоох пекарняҕа туруулаахтык, үрдүк таһаарыылаахтык үлэлиир. Ийэм дьиэтин-уотун наһаа ыраастык тутар этэ. Кини алдьархай ыалдьытымсах уонна хойуу итии куруутун үүттээх чэйдээх, дьэ амарах санаалаах эмээхсин этэ кини. Иистэннэҕинэ тугу барытын түүлээхтэн даҕаны барыттан бары оҕолоругар бэргэһэ, үтүлүк, кээнчи, наадалаах малы барытын ийэм тикпитин кини илиитин сылааһынан тикпит таҥастарын таҥнар этибит биһиги. Евдокия Федоровна Мамаева 1921 сыллаахха Чэкээбэс учаастагар төрөөбүтэ. 35 сыллаахха улуу сэрии бэтэрээнэ Афанасий Гаврильевичтыын олохторун холбууллар. Барыта сүрбэччэтэ оҕоломмуттарыттан 12-те хаалан Мамаевтар төлкөлөрүн түстээн, билигин кинилэр сыдьааннара сүрбэччэ сиэн, түөрт хос сиэн республика араас муннуктарынан олороллор. Мин манна киһи буолан кэлэрбэр наһаа үчүгэй майгылаах, көнө майгылаах. Миигин туох баар баарынан бэйэлэрин оҕолорун курдук көрсүбүттэр манна. Ол иһин бу дойдуну мин бу бэйэм иккис төрөөбүт дойдум курдук саныыбын. 41 сыл манна олордум. Евдокия Гаврильевна Аргунова 1932 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бүтэйдээҕэр күн сирин көрбүтэ. Сут кураан ыар сэрии сылларыгар Горнай сиригэр-уотугар оттуу кэлэн устунан олохсуйа хаалар. Иннокентий Петрович Даниловтыын ыал буолан 11 оҕону төрөтөн, олоҕун оҥостор кэскилин тэнитэр. Сут сыл буолан 15 саастааҕар алта буоланнар манна Горнайга оттуу кэлбиттэр. Онтон оттоон бараннар төннөн истэхтэринэ ити хойукка оттообуттар хаар түһүөр дылы. Оттоон бараннар төннөн истэхтэринэ арай куорат таһыгар арай дьонноро бу сүөһү үүрэн иһэллэр. Ийэтэ онно баар эбит. Онто хайыахтарай ытааһыҥоннор төптөрү кэлбиттэр аны. Дьоннорун кытта кэлэннэр туохха барбыттар. Кэптиҥҥэ, куудук диэһиргэ онно баран кыстаабыттар. Онтон өр буолла ол оннук сылдьаннар били туохтары участоктары барыларын кэргэннэр кэлин-кэлин кини биһи аҕабытын бу Данилов Иннокентий Петрович көссөр хаахынайдаах диэһиргэ онно көссөннөр ыал буолбуттар. Биһиэбит алдьархайдаах үлэһит били манна аан бастаан хибиинньэ көрүүтүгэр, сүөһү көрүүтүгэр, онтон кэлин били оҕолоро элбээннэр кини туохха Дьыссай оскуолаҕа повардаабыта, дьыссаакка да повардаабыта, онтон кэлин балыыһаҕа үлэлээбитэ остуораһынан. Оннук уонна бэйэтэ алдьархайдаах да сир аһын баҕасынырыктык ас маннык үргүүр этэ. Уонна былаан ото дьоннору иҥин сирдээн сири-уоту бартын кини билэр этэ. Кырдьык онну батыыннара айдан үөрэтэлээтэҕэ аҕай дьэ чүөчэлэри. Нэһилиэк дьахталлара үксүлэрин да кэриэтэ айар-тутар дьоҕурдаахтар. Олортон биирдэстэрэ Александровтар дьиэ кэргэн күн күбэй ийэлэрэ Софья Николаевна. Кини иистэнэр даҕаны араас матырыйаалтан сиэдэрэй оҥоһуктары оҥорор. Кэргэнинээн Иван Николаевичтыын маһынан уһаналлар, итиэннэ түөрт сылтан бэттэх кылынан-сиэлинэн утумнаахтык дьарыктанар. Бүтэһик үлэлэрим диэн кэнники саамай бүгүһүҥҥү үлэм диэн бу олбох буолар. Кыл убаһа кутуругунан оҥорбутум. Уонна бу маарт ыйга түмүктээтим бу сиэммэр ити кэтэн турар хаартыскаҕа илин кэбиһэр набор мааска бүтэрэммин ити ыыттым. Материалбын буоллаттан дьоннортон ылабын, табаарыстарым, доҕотторум сылгыһыттар аҕалан биэрэллэр. Быйыл эмиэ аҕалбыттара элбэҕи уонтан таххана аҕаллылар. Уһэтте кутуруктаах ытабын билигин өссө билигин эмиэ биир табаарыһым аҕалыахтаах сэттэ кутуругу диэн. Онтуган былааным элбэх оттон улахан тугу эрэ оҥорбут киһи диэн. Сөрүө оҥорбут киһи диэн сылдьабын. Ата олбохпун атын материалынан оҥоруом диэн сылдьабын. Улахан былааным отто ол. Аны күһүн быйыл сайын материалын бэлэмнээн бараммын аны күһүҥҥүттэн отон оҥоруом. Сайын бэлэмниибин материалын сууйуутун, сотуутун барытын. Уонна күһүҥҥүттэн оттон аҕалааччыбын. Ыал ийэтэ маны таһынан нэһилиэк култуурунай олоҕун көхтөөх кыттыылааҕа. Республика, дойду да таһымыгар киэҥ кэрэхсэбили ылбыт Даҕай этнофольклорнай бөлөх солистката. Александровтар дьиэ кэргэн тиэргэннэригэр киирбит эрэ барыта хайгыы көрөр. Бэйэлэрэ уһанан, ситэрэн-хоторон биэрэллэр, итиэннэ ыал буолуохтарыттан мас олордоллор. Били сахаларга этэллэр дии, дьиэҕэ киһи буолан бараҥҥын, сиргэ төрөөн бараҥҥын бастаан ыал буоллаххына дьиэ туттаҕын, оҕолоноҕун уонна мас олордоҕун диэн. Ол сиэринэн ото биһи манна бу мас олдьутун сахалааппыт, чугастааҕы маннык сирдэри кэрийэ сылдьан кыра маннык хахыйахтары, суохтары хомуйан аҕаламмыт бу. Бастаан икки мас олордубуппут бэйэбитигэр анаан, онтон оттон оҕолоннохпут аайы бу оҕолорбутугар анааммыт эмиэ хатыҥ хатыҥ маһы аҕаламмыт, бэһи аҕаламмыт, уолбутугар эргин диэн бэс аҕаламмыт олордусалааппыт. Уонна оттон сиэннэннэхпит аайы оҕолорбут ыал буолбуттарын кэннэ сиэннэннэхпит аайы бэйэлэрин ааттарынан диэн бу эмиэ хатыҥнары олордунан дьарыгыраабытыттан. Маны көрөбүн олох. Алларааттын кырыйан кынан барытын үлэтэ элбэх. Мээнэ буолбата. Күн бүгүн нэһилиэккэ 39 элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн олорор, онтон 16-та эдэр ыал. Олортон биирдэстэрэ Терентьевтар дьиэ кэргэн. Эдэр дьон 2012 сыллаахха ыал буолан алаһа дьиэ туттан, ыал ийэтэ Саина олохтоох библиотекаҕа, ыал аҕата Иннокентий газооператорынан үлэлээн ньирбааччы олороллор. Икки уол оҕолоохтор уонна күүтүүлээх кырачаан кыыстаахтар. Мин иистэнэрбин сөбүлүүбүн. Оҕолорбун кытта дьиэ кэргэн буолан айылҕа сылдьарбытын иһин ордоробут. Бу улахан уолум үһүс кылаас аата Демид диэн тоҕус саастаах. Туохха дьоҕурдаах курдугуй? Уруһуйдуур. Уруһуйдуурун, ааҕарын ордорбутун. Кинигэ ааҕар аҕай кэпсиирин сөбүлүүр. Хаамай ханнык кинигэни сөбүлүүгүнүй? Сөбүлүүбүн Калиф уон Калиф аист. Нууччалыы ааҕаргын сөбүлүүгүн да сахалыы Аха. Аха, уонна сахалыы ааҕабын. Икки суолу бастакы класс оҕото, бастакы үөрэн класс үөрэнээччитэ быйыл эбылырыын киирбитэ. Тугу дьарыктанарый, тугу сөбүлүүрүй? Отакин Сөбүлүүбүн ититох хойдорго сөбүлүүбүн. Уонна аабын. Уонна уонна таһырдьа оонньуубун. Кыра кыыспыт Мишия диэн аата. Кини билигин дьаалаан сылдьар. Элбэх оҕолонуу муҥутуур улахан дьол. Удьуор уһаан, кэскил тэнийэн, олох уйгута түстэнэр. Кировскайдар герой ийэлэрин тумус туттан, кинилэр күүрээннээхтик үлэлээбит, саха норуота сайдыытыгар уурбут сыраларын үрдүктүк тутан, холобур гынан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ иҥэрэллэр.